Bulan Desemberi, ujung ni tahun ini, tonani dai nangi, mula tuhu taki, lau pasat tonada di parboga soki, macalo pasu-pasu sian huriai tung naso jadi do marsirang para naso boyo seoni marpungu masude raja ni biusi dohot natoropi di poguni alamani macalo mangaleho hobar tuadati sai horas jalagabe olop-olop nai tubuh maanak si partahi boru pangulae ani basado Tuhani pasoduk bolaku hinar hani tangi yang ni jupang najina lahani naksi pada terjolonglah kaki nasai mangarsak rohami alai mangaju rohoinan boru ni rajatku parsot bolon nabuju parsari peotai parsoduk bolokku marturedo sude jala macai dame marsi amina mina marsi ajuabe na marsi gaholonga na ikodogabe rohana marsi paleona nami adiro hatabe pasado Tuhani pasoduk bolaku
Naksi pada terjolunglah kaki, nasai mangasak rohami, alai mangajudohoinan, boru ni rajaku, parsod dumpolon na buju. Toho mahoinan, toho maho tutu, nati nodo ni rohaki.